Mejuah-juah nande bapa turang senina. Syalom. Salam sehat man banta kerina. Bage pe man bandu kam kerina kekelengen kami perpulungen GBKP Cisalak, bage pe warga GBKP, i japa pe kam ringan. Tuhan Dibata si masu-masu kerina kegeluhenta. I bas berngi enda, sope denga enda Kata Dibata si ipeseh kami sebagai renungenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Mari radu ras lebe kita ertoto man Tuhan Dibata, ras kita ertoto. Tole kami reh ngataken bujur man bandu, Tuhan. I bas minggu enda, tole ka kami enda iatanken Kam lako banci ngikuti kegiatan perpulungen jabu-jabu kami, si ilakoken kami ras anak jabu kami i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Erpengarapen kal kami man bandu, Bapa, berekenndu dage gegeh, bage pe berekenndu pemeteh man kami, gelah arah pemeteh e ngasup ka kami ngantusisa ras makekenca i bas kegeluhen kami. Endam pengarapen kami dingen pertoton kami man bandu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda erpalasken Kitap Roma pasal 1, ibenaken ayat 8 seh ku bas ayat 12. I jenda nari iogeken kami kerna kata enda, bagenda nina. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Yesus Kristus, erkiteken kam kerina, sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur, i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken pe man Dibata, gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sebab merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Cibarendam Kata Dibata si jadi ogenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, tentuna uga beritandu kerina. Tentu arah berita si lit i bas kita sekalak-sekalak, kai pe si terjadi, si man nanamenta nggeluh bas doni enda, baik suka dan duka, tetaplah lit gegehta lako banci iembari arah Kata Dibata si ngelayasi perukurenta, lako banci tetap turah pengarapen ras kinitekenta man Dibata. E maka i bas minggu enda tentuna kekelengen ni Tuhan, i bas kita ibabai arah Kata Dibata, seh maka tema si seh man banta nina, "Mesikel aku jumpa ras kam." Engkai maka akapndu enda si jadi kesikelen Paulus nandangi perpulungen Roma? Tentu lit sebabna. Sope denga sinen enda terdauhen pesan daripada teks enda. Kita pe selaku perpulungen ni Tuhan, mesikel kita jumpa ras perpulungen e. Metedeh ateta lako banci bengket kembali ku bas rumah pertoton. Mesikel kal kita lako banci kembali kita ngikuti perpulungen jabu-jabu alu ras-ras, ngikuti kegiatan kategorial alu ras-ras, jumpa ras teman-teman sada dahin, jumpa ras teman-teman meriah, kade-kade, kerina pasti lit nge i bas dirinta. Tapi erkite-kiteken masalah Covid enda langa erkedungen i bas negaranta enda. Kerina enda kesikelen ukurta e. Enda tentuna sibatasi. Lako banci enda kerina kegeluhenta dalam masa-masa si genduari enda. Marilah kita belajar membenahi diri kita i bas rumahta sekalak-sekalak. Lako banci je siiahken kerina keluarganta, lako banci radu ras kita ngorati Kata Dibata. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Paulus, dia memiliki kerinduan yang amat sangat dalam sekali kepada jemaat yang ada di Roma. Engkai maka akapndu bage kal atena tedehna? Sada hal lebe ibegina beritana uga perkembangen kiniteken kerina kalak Kristen si lit i bas Roma enda. Perkembangen kiniteken si lit i bas perpulungen Roma enda enggo mbar kal beritana ku belang-belang doni. E maka sada keinginan Paulus uga maka aku pagi banci jumpa, lako banci menguatken, saling menguatken i bas perpulungen e, i bas aku reh pagi ku Roma. Tapi ternyata keinginan itu langa lalap tercapai, erpalasken perikopta enda. E maka sada hal si ilakoken Paulus emkapen ketika dia mendengar kabar tentang perkembangan, pertumbuhan iman jemaat e. Sada hal si ilakokenna emkapen, yang dia ingat adalah Tuhan. I bas ia ngataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken uga enda kinitekenndu si enggo enda berkembang i bas kegeluhenndu. Nina man jemaat Roma i bas suratna enda. E maka pertoton Paulus enda ngataken bujur man Tuhan, langa gia aku banci reh ku Roma, tapi jemaat bisa bertumbuh di dalam iman. Dia juga tetap dukung melalui doa yang tulus kepada Tuhan. Kepedulianna nandangi perpulungen Roma, dia tuangkan melalui kegigihenna, ketutusenna ertoto man Dibata, ras pe ngataken bujur i bas kai si enggo terjadi nandangi perkembangen kegeluhen kiniteken perpulungen i Roma. Bagem kepeken hal sada si pertama lebe ibabai kita arah kata enda. Senina-senina ras turang, tentuna i bas kita masa-masa pandemik enda, mesikel kal kita jumpa ras teman-temanta sada perpulungen e. Tapi apa boleh buat, ternyata tedeh e terpaksa sitedeh-tedehen, langa lalap terrealisasi. Kai akapndu si lakoken kita nandangi teman-temanta? Si begi ka perpulungen e lit ka jah sakit, si begi ka teman-temanta e si sangana berduka cita, si begi ka temanta e enggo ka enda sembuh dari penyakit, si begi ka teman-temanta e enggo bangkit kinitekenna. Kai nge akapndu si lakoken? Apakah enda lalap enda sikataken, jumpa pagi maka sikataken, enda kailah banci silakoken ras si debanna banci saja situriken. Tapi sada hal si pertama ibereken Paulus man banta motivasi adalah, langa gia jumpa, tapi ertoto man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina perbahanen Dibata nandangi kegeluhen anak-anakNa e, perlu kal kepeken tetap kita ngataken bujur man Tuhan. E lebe ibabai, la terjeng kata-kata, tapi mungkin terbagesen asa si setia mendoakan saudara seiman. Em si peduaken si jadi pesan, usur kal kam kuingat i bas pertotonku. Kita uga sebagai perpulungen. I bas kita ngatakensa enda kuingat nge kam, apakah kita selalu mendoakan sesama kita? Ntah hanya kita ngenca si totoken? Saya tidak menunjuk, tapi hanya mungkin mengingatkan kita. Adi memang ketedehen ateta nandangi perpulungen e lit, berarti banci situangkan dari doa kita kepada Tuhan. La gia kita bertemu secara fisik, la gia kita jumpa pedempak ayo, tapi banci kita enda kuat i bas kita saling mendoakan. Bagian si peteluken pe ikataken i jenda, kekelengen ni Tuhan, emkapen. Pertotonku man Dibata e. Adi dalam bahasa Indonesia ikataken, "Semoga dengan kehendak Allah aku beroleh kesempatan mengunjungi kamu." Enda di bas bahasa Indonesia. Mindo kal alu meteruk ukur man Tuhan. Gelah ibereken Tuhan min enda sada dalan gelah banci kal kam kujumpai. Enda me pertotonta genduari kerina senina ras turang. Mekuah min ate Dibata man banta kerina, gelah kerina keberadaan situasinta i bas paksa si genduari enda, Tuhan izinkan kita melakukan semua aktivitas sebagaimana si enggo pernah silakoken alu payo. Gelah banci kesikelen ukurta e, mesikel aku jumpa ras kam ninta man perpulungen e, man teman-temanta e, banci silakoken dengan kualitas yang lebih baik lagi. Enda me pertoton daripada Paulus banci mengunjungi jemaat Roma. Semoga Tuhan berkenan memberikan waktu kepada saya. Sebab mesikel kel aku, lako banci makeken kesempatan si bereken Tuhan guna jumpa ras kam kerina, nina. Janah si perlu si inget i jenda senina ras turang, perjumpaan ntah pe kunjungan Paulus ke Roma itu bukan hanya melepas rindu. Tapi banci si idah i jenda emkapen tujunna maka meseksek kal ia. Merhat jumpa ras kalak Roma emkapen. Adina sinen poin si peempatken, merincuh kel aku jumpa ras kam. Tedeh we enggo si tedeh-tedehen. Kai kin tujunna maka Paulus seperti itu kekehnya minta kesempatan kepada Tuhan? Tujuannya yang pertama adalah gelah banci aku dengan langsung ngenen kam. Melihat kamu. Banci enda arah perjumpanta enda ternyata lit hubungan si makin dekat terbentuk i je. E maka i bas perjumpanta enda, i bas merincuhna ras mesikel kal aku, ateku berbagi man bandu. Emkapen berbagi apa? Berbagi karunia-karunia rohani kepadamu. Enda ikataken i bas bahasa Indonesia. Membagi karunia-karunia rohani enda kai tujunna? Gelah kam ras aku semakin dikuatkan kita hidup di dalam Tuhan. Endam ketedehen ate Paulus ndai. Em dasarna makana mesikel aku jumpa ras kam, karena ada yang akan aku perhatikan lebih jelas. Akan pertumbuhan imanmu, akan kekuatanmu, bahkan ateku berbagi tentang karunia rohani si lit bas aku lako banci saling menguatkan kita. Em tujunna, labo enda melepas kangen, tidak, tapi untuk saling menguatkan hidup rohani di dalam Tuhan. Dan luar biasa kel e. Uga adi kita senina ras turang, adi enggo pagi lit kapndu kesempaten jumpa kita ras teman-temanta, kai nge kapndu genduari bas ukurndu? Adi enggo pagi banci, enggo kondusif kerina perjalananna enda, aku pertama pagi kulakoken ku jenda, pasti lit nge bas kita. Jumpa pagi aku ras teman-temanku, bagenda kami. Pasti lit. Tapi Paulus yang dia utamakan adalah saling memperhatikan dan saling berbagi untuk sama-sama dibangun iman percaya kepada Tuhan. Enda terbukti i bas poin si pelimaken ntah pe ayat 12. Maksudna ikataken Paulus jenda emkapen, i bas perjumpanta e, kita sama-sama dikuatkan. Kita pekepar ipegegehi. Aku kuat karena imanmu, dan kamu kuat karena imanku. Berarti lit je take and give. Sama-sama enda memberi dan menerima. Alu litna hal si bagenda terjadi i bas perjumpan e, la banci lang pertumbuhen kiniteken e ternyata semakin megegeh nge. Jumpa kita ras kalak kapndu kai si datkenna, semakin mengenal Tuhan dia. Endam si jadi pesan erpalasken kata enda. Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta enda, lit dua penungkunen si jadi bahan diskusinta. Si pertama, i jenda, turikenlah kelebihenna dikune kita banci jumpa langsung ras kalak si deban, bage pe keluarga dibandingken arah HP saja. Tentuna kelebihenna jelas kal nge lit. Lebih ernanam kal nge siakap adina jumpa secara langsung. Enggo pasti. Tapi, erpalasken kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, Paulus pun sangat rindu lo bertemu dengan jemaat di Roma. Tapi i bas guna mpesehi ketedehen atena jumpa ras perpulungen e lit lalap kendala. Lalap la tersehi. Tapi bukan berarti tidak bertemu e putus hubungenna, tapi tetap enda lit. Arah surat ipakekenna kemajuan IT bas paksa e je, arah surat-suratina, e maka totokenna ka terus man Tuhan. Enda salah sada bentuk kepedulian ka lako banci memanfaatkan situasi si lit. Kita pe bage ka. Langa gia banci adina kita njawabsa ernanamen adina kita langsung pedempa ayo. Tapi situasi belum mengizinkan kita lako banci jumpa i bas kita jumpa ras kade-kade, teman ras si debanna. Tapi marilah kita manfaatkan kemajuan teknologi i bas paksa si genduari. Banci kita jumpa arah HP, video call, arah Zoom, arah kerina banci sipakeken ras si debanna. E maka sipeduaken, uga nge penggejapenta adi tupung lit perbebenta, misalna lit si sakit anggota keluarganta, isempatken temanta reh ndahi kita. Adi sungkun penggejapenta pasti meriah kel ukurta. Reh saja pe kalak, nambah siakap gegehta. Dahi kalak kita i bas kepiceten e, malem kel ateta. Tapi, kembali ka kita ku bas situasi si genduari. Apakah enda si timai pagi enggo kondusif kal kerina maka banci silakoken kita saling menguatkan? Tidak. Kai si ikataken Paulus man jemaat Roma ndai, dia memanfaatkan situasi yang ada ning kami. Kita pe genduari simanfaatken situasi si lit enda. Simanfaatken kemajuan teknologi enda, lako banci nambari pusuhta semakin dikuatkan kita. Ula timai teman reh ndahi kita, teleponina saja pe kita. Terakap kal siakap. Sungkunna uga kesehatan si sakit e, e pe malem ateta. Apalagi kakapndu berdoa melalui telepon e enggo biasa silakoken. Enda pe jadi sada tambarlah man banta. E maka arah kata enda, bagendam kata Dibata si kin enda ituriken kami si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. E maka sope denga enda sidungi, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami arah kata enda, Tuhan, gelah banci kata si orati kami enda banci jadi pergegeh man kami kerina, nambahi semangat keriahen ukur kami i bas ndalani kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.